Silapha, it's yet another special episode. Sizabe namhlanje sihleli notata uRaymond Nock, the upcoming councillor for Ward 6. Silapha ke ndifuna nje siqale senze nje disclaimer as the Caps podcast. This is a paid content. Zonke views ezizaba lapha, anything ezawuthethwa apha has nothing to do with the platform. It has everything to do with the UDM. Baze apha ukuze bazonixelela into abantu ba yintoni abazonenzela yona, because bathi nge-21 ka-August, exactly a day after the elections, bazabe bephakathi kwii-offices zase-Ward 6. So sifuna ke ukhe sibave namhlanje ba yintoni abasiphathele yona. Ndithatha eli thuba ndibulise kuwe tatam. Mandibulise nam enkosi. Ya, ayingomlungu ke njengoba nimva uyasithetha isiXhosa mhlophe, ningathi hayi asibafuna belungu. Senimazi ba ngumlungu omhlophe. Tatam nje phambi koba sikhe singene ke kwizinto ezinzulu zika Ward 6 nezinto mhlawumbe othembisa ukuzenzela mhlawumbe abantu base Ward 6, ndiyacinga uba abantu phaa ekhaya bayafuna ukwazi uba ngubani utata uRaymond Nock, ithini i-background yakhe, usuka phi, uzalwa phi? uRaymond Nock ngwalapha eMthatha. Okay. Uzalwa uRaymond Nock ngulomntu okhule kule ward ka-Ward 6 neminyaka eyi-30 elapha. Loo nto ithetha ukuthi ngumntu walapha. Neminyaka eyi-30 ehlala apha eMthatha kwa-Ward 6. Injalo. Okay. Now khawubaxelela kabantu mhlambi what is your history mhlambi kwinto edibene ne-public service? Ungabe ungumntu osebenzela abantu, ungabe ungumntu okwaziyo ukusebenza nabantu, oqhelileyo usebenza nabantu, ithini nje ijourney yakho nokusebenzela abantu, particularly maybe in the public service? I've been a a PR councillor. Okay. This is my second term up at KSD. Kudala ndasebenza nabantu. Ngawumbi kulo Ward 6 as a PR councillor. Ndisebenza ndibalungisela izinto ezingahambi kakuhle, into ezifana namanzi, umbane, nento zendlela. Futhi ngake nda-involve nakwizinto ze-crime, ukuncedisana kwizinto ze-crime. Zininzi izinto, banintsi abantu abandaziyo bencedwe ndim, ngaphandle kokuba siphume phandle sikhwaze uba ndenze oku noku noku. Ndithethe ngokuba ndingqale kwezi ndawo fanuba bafumane uncedo khona, ndiyofaka iingxaki zabo, ndibuye ndiripotele kubo ngolaa hlobo fanuba kwenziwe ngayo. Okay. Ukhona mhlawumbe umuntu ohleli phaa ekhaya oqondayo into ethi nge-20 ka-August siyovotela uward councillor omtsha wase-Ward 6. Uva iterm entsha ngoku ka-PR councillor. Ungakusinika umahluko phakathi kwezo nto zimbini wenzela umphulaphula omameleyo phaa ekhaya? Uward councillor manditsho ujongene neward. Okay. Ingxaki zeward kuphela, le ward akuyo, le constituency akuyo, ujongene nezo ngxaki zabantu baloo ward. I-PR councillor kwelinye icala sithi ngumntu owenza i-oversight ku-ward councillor, ukutshekisha uba u-ward councillor uyasebenza nezinye izinto xa zingenzeki angene apho nalapho, kodwa angade angene kwezi zihlangu zika-ward councillor. Okay. Alright, siyabulela. Baphulaphula nabathandi be-Caps podcast, njengenhlala yenza ke nizawungena phaa kwi-comments njengoba nimamele, nizayibuza imibuzo phaa, imibuzo yenu yonke sizayifunda phaa ekuhambeni kwexesha ukuba siyibonile. Nawe ke upcoming ward councillor wako-Ward 6, you can go through the comments and check them. Abanye abangakwazi uzibuza izinto on air bazazibuza phaa kwi-comments and you reply to those comments. Now, as a PR councillor, you said this is your second term. Yeah, there is just this popular mhlawumbi concern yobana abantu asele besezikhundleni bahlala besezikhundleni. So mhlawumbi ukhona omnye phaa ekhaya othi hey, inoba yintoni emenza afuna uba ngu-ward councillor ngoku eyi-PR councillor? So what inspires you in essence into yobana ufuna ukungenelela ube ngu-ward councillor ngoku wase-Ward 6? Uba ngu-PR ayikuniki amandla lokuba ukwazi ukungena nzulu eziwodini.
Now the reason why ndibone ukuba ndingashiya le ndawo ndikuyo ndibe ngu-ward councillor is that ndifuna uba directly involved kwizinto ze-ward, ngoba we've had too many failures, too much failures. Abantu bahoywanga, izinto zabantu azibheki phambile, ingxaki azihoywa. So ndibone ukuba ndingakhe ndingene inintsi into endinoyenza, ngoba I want to be totally community based, ndisebenze directly with the communities and in uplifting the lives of the people. We know ukuthi as Ward 6, for example, is one of the biggest contributors of rates up in Mthatha, and we cannot have people paying rates for substandard quality of services. So as myself being a ratepayer, ndibona ukuthi we need to up the standard to where it used to be. Yeah, ukhona umuntu opha eWard 6 othi mhlambi uyiyo i-PR councillor as we talk now. Now, given the experience that you have harvested kule position ukuyo ngoku, ezo experiences ucinga uba mhlambi emntwini omameleyo phazi zizawubancedisa kanjani abantu base-Ward 6? First and foremost, being also a resident of Ward 6, I know all the problems of Ward 6. Okay. I know each and every corner of Ward 6. There's no corner that I've not been in, being a resident, and knowing the problems. I know I can assist because many of the problems are because of negligence and that I don't care attitude of the ruling party. And I do believe that being an opposition to the party that is actually in governance, I have no strings or bounds that can tell me to toe the line. I will fight for the people. I will make sure that they get the services they need as they pay for these services. Yeah. Sizawungena nzulu ke ngoku babukele nani bathandi beCaps Podcast. Njengoba nimva ke uthi njengoba yena esiza ngoku opposition, enye yezinto ezinkulu athi unithembisa zona kukuba akazuvuma ngovunyiso. Xa kuthiwa makaye ngapha akazuya ngapha kuba ekhusela umbutho luphetheyo kuba yena uzabe opposition. Now I want to check, ukhona umuntu ohleliyo ke ngopha ekhaya uyazibuza into ethi mininzi imibutho ekhoyo, mininzi imibutho engeneleyo, mininzi nemibutho esele izithengisa. Kufika lena ngoku uyi-UDM, is it United Democratic Movement? Yes, kufika lo United Democratic Movement. Now yintoni yona nto ohluke ngayo lo mbutho eminye imibutho engenayo? Yintoni le nto nicinga uba mhlawumbi ni-UDM niyiphathele abantu base-Ward 6 le bebekade bengayifumani kweminye imibutho? Okokuqala, there is a fund which is supposed to be, it's called a ward-based fund. Okay. Of 150,000, not much, but it is solely controlled by ward councillor. In the time na ndikule ward ndilo PR, I still need to see ukuthi benzeni ngale 150,000. It used to be 100,000, it's been now moved up to 150,000. So there's no transparency, and this is what we will bring. So yabantwini ibe ngabantu bazowutsho ukuba le mali bafuna isetyenziswe njani, ngoba at the end of the day it's taxpayers' money, yemali yabo ekufanele uba yenze izinto ekufanele uba zifunwa ngabo. So that is one of the things. The other thing is, you know, we are principled. Futhi azange sabanendaba yeburhwaphilizo. UDM is known for clean governance, and where we propose to do, we will do with the available funds that we receive. There will never be any funds that will go in a direction that people will not know. Transparency is the name, and of course ethics, leadership, accountability, service delivery. That is the name of the UDM. Yeah, because I think you also touched on the question I was going to come to, values that the UDM carries, and I think you've mentioned a few, Yes. and SSC values is in. But now, just to give confidence,
abantu abangosopolitiki baziwa ngabantu abathetha kamnandi, abantu abamlomo mnandi, abakwazi uzibeka izinto but bangazenzi. So xa umuntu ehleli pha ekhaya emamele ezi values uzitshoyo zonke uthi zeze UDM, leliphi ithemba onomnikeza lona into yobana nithi nawuba sesihlalweni nizijikela? Firstly, I live in the ward. Okay. I'm accessible. I'm very accessible at any time. People can knock on my door for that matter. It's not a matter of having to call me. Njengoba sikhankasa, on our pamphlets, my number is there. My number is there so that anybody will have access. And you know, a promise we make as UDM is a promise we keep. We have a leader who is, I think, well-renowned for his leadership and have getting things done. And we as his followers, working together with him, siyayazi ukuba siyaqeqesha apha akwenzwa nje. Yeah. From top to bottom akwenzwa nje. We do not make empty promises. We work where we need to, and so that is my promise to people: is give me a chance. Let me be your ward councillor, and I promise that we will change our situation in the ward. We'll put ourselves on a higher, much higher level, and we can only do and go to better heights. Ndiqiniseke. Ya, ukhona okuvayo usithi uhlala pha eWard 6 zawa kubona. Mhlambi zawa kubona kwa wena, akakwazi kwa wena. Now I want you to take them mhlambi to i-confidence yobantu banyano ngowapha. What are some of the key challenges abantu base Ward 6 abazifaceayo? Ezizezona zitshisa ibunzi oqonda into abantu bana nazo ezona zinto mhlawumbi ukhansela obekhona okanye okhansela bebekhona abohlulekileyo ukuzenza. Eyokuqala ngumbane. Yes. Electricity that goes off at any time, whenever, abuya nanini na. But that might be an issue. But ayona yona ngxaki is that abantu abanamntu okwaziyo ukuba baxelele okanye ababonise okanye be there just to make sure ukuba they get i-contact yokuba kwenzeka oku noku, umbani uyobuya ngexesha elithile, kwenzeke oku uze kube njena. The same namanzi. Indlela ke zona yenye into, but another one of the major issues ezikhoyo eSouthern is crime. Crime and it's uncontrollable at this stage. But I would be involved personally in making sure that there's a functional CPF, because if you don't have a functional CPF, iqala apho ingxaki. Because we are thin-lined on police. We are extra thin-lined when it comes to municipal police, because umasipala ngoku akakwazi nosinceda ngento ye-crime because abanazo nemoto zokuncedisa uba benze at least i-patrols. So i-crime yekelwe ebantwini. It's become a people's problem now. So that is one of the major issues, and I would personally get involved and make sure that we deal with crime. Yeah. Babukeli nabathandi beCaps podcast, ndiyathemba siyabona pha kwi-comments zenu niyangena, baninzi abantu bayabhala, bayathetha. Thethani ne-UDM, ningazibuzela imibuzo apha ku-upcoming ward councillor, sive kuyo uba uyawuphendula athini, sawuyifunda apha ekuhambeni kwexesha. Now I want to check, councillor, you know, abantu abangosopolitiki baziwa ngoba baye ebantwini xa benendaba abayifunayo. Ufuna uvotelwa ngoku, kukhona uqala ubonakala uthukuza pha ku-Ward 6 ngoba sowufuna uba ngoma bavote. Now I want to check into yobana i-UDM, looking at the challenges that you have alluded on pha kwa-Ward 6 and nobunzulu bazo nyhani, i-UDM ikhona indima eke yayidlala before these by-elections
in trying to address those problems nikhe nabonakala phakathi kwabantu, even though maybe you may not have financial power because you were not a councillor at the time, but nje just ukubonakala phakathi kwabantu banazi uba ningabantu abakhoyo futhi ingxaki zabo niyazibona, nikhe nabonakala phaa phakathi kwabo, ikhona i-impact epositive onothi UDM ikhe yanayo before these by-elections? Personally, I would say yes, because I've been dealing with problems. I have been dealing with problems of electricity, of water, even of crime. I've made suggestions with groups, but I'm not somebody who wants to brag on groups to say senza oko akwenzwa ngola hlobo. And being a PR councillor, ndingafuna ungena esihlangwini sika ward councillor, but many people can testify yokuba ndabanceda kwizinto zombane. For example, some of the streets, 4 or 5 houses or 10 houses azinambane, ezinye zinombane kwakwesa strato sinye. I've got involved where I've even had the director from infrastructure to go there ayojonga aqiniseke enze ukuba kwenzeke abantu babe nombane. Nasemanzini, I'm on the group for water, but I don't comment on the groups because it's not my job to comment there. My job is to make sure that kwenzeke. So I go to the directors, for example, even at OR Tambo. By the way, I'm a councillor a PR councillor at KSD, and also a PR councillor at OR Tambo. Okay. So having been on both councils, it's easier for me to deal with directors in both municipalities, meaning that I'm on the infrastructure water, and on the infrastructure electricity, roads, etc. Yeah, I think that's quite interesting, and I want to check njengoba usitsho on your personal capacity, and I like the fact that you don't want to brag, but abantu on the ground they can testify ngomsebenzi we-UDM phaya. Now I want to check your response yabantu about the UDM pha kwa Ward 6 njengoba ngoku nijikeleza and you are ninizama ugaya inkxaso kangangoko kunabo nibabonisa into bana nilithemba labe lilandelayo. Ithini i-response yabantu kuni? How are they receiving you? As I'm well aware into ethi zininzi iparties eziyaphayana, baninzi abantu xa kuzovotwa kaloku nihoyo agqithi, kuhoyo agqithi, kufika lo aze nokutya, kufike lo aze nedrink, kuze lo aze namanzi, bomi imili iphelele apha, and wonke lo mntu ufuna uvotela. So how are they receiving you as the UDM? The response so far has been good. But waving of hands and hooting of cars is not voting. Okay. The proof of the pie is in the eating. So kwazi ngalamini. Yeah. But the response that we are getting is good because, honestly speaking, abantu badiniwe. People are tired of not getting services. I don't want to say getting poor services. I'm talking about not getting services at all. Ubi, you know, xa kungachetywa nengca izochetywa xa kushiywa kwi-by-election okanye kwi-elections ubonakalisa uba ikhona into eyenzekayo. It's not it. There should be systems in place whereby ngamaxesha athile kuyachetywa, ngamaxesha athile kuyaklinwa izitrato neento ezilola hlobo. If umasipala ugrombile aphinde awuvala vale kakuhle, angashiyi umhlaba eme ngola hlobo lokuba imoto yomntu iyakwazi nokungena eyadini yakhe. You know, there's such delivery of services that is terrible and unacceptable, and zezinto esifuna uzitshintsha. Sifuna abantu bazibone bazive babakhathalelwe so that people will be eager to pay rates. Because at the moment kunzima abantu abanye nokukhupha eza rates ngoba umuntu xa ibona abona ba dibhatala ntoni dingena services ngoba umbani icash. Ezinye services ezi ngamanye amaxesha akuthathwa nodotlo, ufike udotlo bekhutshwe ngaphandle, kufuneka uphinde uyowuklina pha ngaphandle ngoba izinja zabantu zifike zarhazula iplastiki. It's not acceptable. Zezinto ekufuneka sizilungisile esizozilungisa thina as UDM, because unfortunately sikwi-situation whereby abantu abasebenzayo kwamasipala, remember, most of the workers are of the ruling party. Some of them, umntu abe yi-director kodwa
ewardini uphethwe ngumntu olapha ezantsi. Meaning then that when it comes to instructions, umntu angazithathi instructions futhi anganongena engxakini because kaloku estructureni kufuneka abuye azoripota kwakulo mntu azomfaka engxakini. So we don't have that problem. We as the UDM, we will work for the people. We will do what needs to be done. And we have the open door policy, meaning that if unengxaki uzokwazi uphakamisa ifoni uthi, Councillor Nock, I have this problem, service delivery issue, ndizokwazi uphakama ndingene kuyo immediately. I will be on the ground. I will be in my ward 24/7 for the people, because by being a councillor, I did not be a councillor on my own. I was voted for by people. Yes. So my getting a salary is because of people, meaning that ndiqeshwe ngaba bantu aba on the ground. So it's my duty to work for them. Now, would you say, njengoba usithi UDM is for the people, I remember you mentioned into ethi as i-UDM niye nangenelela nakulo mba we-floods, nanikela ngezityhontyho zemali enkulu phaa ebantwini. Loo nto leyo in a way ibonakalisa i-commitment yenu ekuncedeni abantu phaa on the ground. But there's someone else obukeleyo phaa onento ethi ezi by-elections zifika ngexesha apho yonke imibutho isando kuzibonakalisa ubana hayi siyakwazi ubenzela abantu le, siyakwazi ubenzela abantu le, and kukho i-interpreter wrong othi hayi ezi parcels bazizise ngenxa by-elections sebebona uba zikufutshane. So do you think abantu on the ground, they received the parcels or they received the party? Look, you have all kinds of people. You have those who just want the parcel, and you want those who see the party as a savior. Okay. To give away 300,000 rands from a small party is not easy. But to show commitment, to show that we care, that is the reason why we did that. Asiyenzanga uba besifuna uvotela kuphela. Akho party ingafuna uvotela. Yes. But besifuna ukunceda abantu. When we went out there, we did not say sizokhetha abantu be-UDM, sizobanika i-food parcels. Sithe wonke umuntu obe affected i-disaster makeze phambili anikwe i-food parcel. But those food parcels of 300,000 were not the first. We did food parcels earlier. We did clothing to the people. And zange sibuze emntwini uba i-membership card yakho iphi, okanye uzojoyina nini, okanye uyasijoyina ngowunikwa le food parcel. No. We did it because we care for our communities. And we are still going to do more. Yeah. Ndizijongile ii-comments zenu phaa ziyangena, ndiza kufundela zona councillor as we go on. Maybe uzawuphefumla phaa kwezinye zazo ziyangena ngamandla phaya, abantu bayathetha. Yeah, ndifuna ke ngoku ukhe abantu base-Ward 6 ababukeleyo ukhe ubanike ithemba kuwe. You know, you did allude on the fact that you are a PR councillor as we talk, and you are also a permanent resident phaa kwa-Ward 6, which means awuyo outsider efuna uyophatha abantu ongabaziyo, uyophatha indawo oyaziyo. Now I want to check umuntu ozibuzayo into bana okay lo muntu uthi une-30 years kudala ehleli apho, uyi-PR councillor ngoku as we talk, uthini umbono wakhe? What is your vision for Ward 6? Where do you see Ward 6 in few years from now? Ngokungena kwakho ucinga uba yintoni obaphathele yona abantu? Njengoba usitsho, I've been there for 30 years. Ndiyayazi la ward ba isuka phi. Ndiyayazi ba iphi ngoku. And if you compare, kunzima. Kubi. The level of that ward now is at its lowest compared to what we knew it to be. Xa uzongena ewardini uthi uhamba kungekho nee-street lights,
abantu abakwazi nohamba ebusuku noba umntu uzophuma ukutshona kwelanga awunomthuma umntana evenkileni. Kumdaka. We've got dumping sites all over our ward. Indlela zethu pothole riddled roads. It's just you know, you've got open spaces. These open spaces are qhetywa nca. Namaphara ahlala kwezi ndawo. Abantu bayarojwa in their houses day in and day out. Abantu bayajikeleza bamosha i-street lights uba mazingasebenzi ukwenzela uba bakwazi usebenza kakuhle busuku. That level that we are in now, we never knew that we would find ourselves in position. And who do we have to blame for that? We can only but blame the government that is there now. Because ngabo abayekelele ukuba kuside siyofika kulaa ndawo. If we had proper service delivery, sinabantu bahoye abantu bethu ngekungekho njena ngesingazibonisi kule meko sikuyo ngoku. And this is why the UDM is standing up and saying, let's do something. I've given up my position as a PR councillor to be a ward councillor, to take more responsibility, because it's about more responsibility and being active, working for the people directly. Ndifuna ubuyela kuloo ndawo. It's not for fame or glory. Yeah. It's to work for the community. I-community ikwazi ukubuyela kwesa sidima sayo. That is where I'm at. Ndithe buzana imibuzo. Ndinomnye umbuzo ngoku apha ndivakalelwa ngothethayo ndiva into ethi nyani yazi xa osopolitiki sele bethetha napha ekhaya ndinala ngqondo nami yamawethu into ethi nyani xa sele ethetha kuvakala enhliziyweni uba nyani uzasinceda lo mntu avela athi awungena ke ngopha ngaphakathi ningamsamazi kwayena ngo niba ngathi hayi bo uphi la tata uNoko wayelahle isihlalo sakhe funesi esiqonda noma mninzi umkholo welicala usewathi cwaka. Now how are you going to make sure into ethi ezi services nyani uzibekayo zonke uba zifailile ziyadeliverisheke ebantwini, the likes of umbane, amanzi, street lights, everything, nendlela zonke ezazinto? How are you going to make sure xa uphendula lo mbuzo ube nale ngcinga ethi abantu bakuthi ezinye zezinto ezibabethayo babangabi sabathemba abantu abavotelwayo into bani ba uxelela utata uNoko lo wawumvotele uba ndinengxaki yamanzi athi hayi ndisaya kubani, ubani uthe uzaya kubani, ubani uthe uzaya kubani, uboma lijene elide elingade lize nampendulo. How are you going to make sure into bana the channels of communication are precise, they are straight to the point and addressing the needs of the people at the right time? Firstly, my experience in council. I know who to work with. I work with directors, not with people on the ground. Because inyani yento uzoyifumana phaa ku-director nguyena mntu ozokuguide athi izokwenzeka, ayizukwenzeka, izokwenzeka ngexesha elithile okanye ingangenzeki. Into estraight uzoyifumana phaa ku-director ngoba nguyena mntu ophethe laa department. Okwesibini, ndihlala kwezi komiti zakwa-infrastructure macala. E-KSD ndihlala kule komiti yakwa-infrastructure edilishana nombane nendlela neento ezithile. E-OR Tambo ndihlala directly kule dibene namanzi. So ndikweza komiti, when there's no service delivery, I then take up the issues within a committee and fight the issues there. Budgets are allocated and budgets must be used and spent correctly. Iqala apha ingxaki. Bakubekho ibudget
kwenza ezinye izinto ngebudget bekufama yenza into ethile uyibone le budget ingayi kulaa nto iye kwenye into. There are maintenance budgets, for example. KSD at the moment sinengxaki yombane kumane kusithwa abantu beba cables and stuff like that, so you know that is one thing. You have or supposedly have insurances for theft. How do you run out of a budget? You're supposed to be covered. You pay big monies for insurances to cover these things. Now, how can umasipala athi asinamali uthenga icable? Kanti abantu ezi rates bazibhatalayo babhatala ntoni? For what? These are the issues that we take up all the time. But it comes to a point where if you do not have a ward councillor who is serious about the communities that he must serve, uzophela unale ngxaki sinayo ngoku sokuba nokuba uya wena as a PR councillor, you're not a ward councillor. Ward councillor oza ne-issues ze-ward. And this is why I'm appealing kwabantu bakuthi, I'm appealing kwabantu bakwa Ward 6 ba do the right thing. It's time for change. And it's open and 2026 is around the corner. You have 18 months to see whether the UDM can prove itself or not. If we have done nothing for you in these 18 months, I give it to you to say we don't want UDM. But I want to promise you, if you give the UDM these 18 months, in 2026, you will vote for the UDM back because you will see why UDM is enazo services. Asiyoyiki le nto siyenzayo. Asiyonqeni, asiyoyiki, siqinisekile that we will bring services to the people. Yazi kukho abantu abatsha apha endifuna sikhe sibachaphazele kule ntetha. Abanye abasibabiza ngoba ngamapara. Yeah. Ngoba you know kwi-wards ezininzi the reason why sinamapara sinezikoli even ne-crime ithanda uba phezulu is because there's no local economy. There's no employment on the ground. Abantu abatsha they are just up and down looking for nothing. Xa kuthe kwavela izithuba kwi-wards zabo, the same ward councillors they voted baza nabantu babo from wherever yayibo mhlambi aba-affiliated mhlambi kuloo party okanye abaziitshomi zalo mntu bamvotelayo abafake phaa. What is the message onoba nayo ebantwini abatsha that feel excluded, particularly phaa kwa-Ward 6? They feel so excluded. Bafila like hayi asenawo nomdla ovota thina ngoba sivotile asinamisebenzi, sivotile akho nto siyenzayo, imisebenzi yafika kufika into zoba makulungiswa indlela sibona abantu esingabaziyo thina abantu balapha akho nto siyenzayo. Ithini imessage nesithembiso naso kwaba bantwana bahleli phaa emakhaya bathi asinamisebenzi? UDM uthi uzawusenzela ntoni? Youth development, very important. Ngoba ekunyaniseni abona abantu bangaphangeliyo youth. Akho mntu ozalwe eliphara. Yeah. No, akho mama okwazala iphara. But ngamanye amaxesha yimeko umntu akuyo azibone eliphara. I don't think everybody everybody enjoys uba yilaa nto kuthiwa yiphara. But we as the UDM, we have a plan. We want to develop youth. For example, we must push for partnerships, the youth. Ideas must come from the youth. Yokuba bafuna senze ntoni. What do they want us to do for them? Because yabona laa nto uba wena uze nee-ideas kubo, it doesn't always work. Ideas must come from the youth to you. You put them into perspective. Usidibanise izinto kakuhle, nibonisane, create these partnerships, work together, come with funding, etc., so that you can get the youth to work, get the youth involved in our economy. Because right now they're left out. Akho kwanto bayenzayo. Most of our youth are walking the streets and ibuhlungu in our ward. That in some cases
ungaqiniseki uba liphara eli okanye ngumntana ohlala apha. And really it's sad for us parents abahlala kulaa ward, sibukela abantu, ii-neighbours nabantwana babantu bejikeleza bengenzi into, bezifaka kwezi zinto ke ezingafanelanga uba bangena kuzo. Sometimes not by choice, but because of this depressing situation that we find ourselves in. So we want to encourage them, and we will invite local businesses, outside businesses, to assist us with these challenges and to set up whatever business forums or whatever we can do to get the youth involved in the economy. So would you confidently say that as a UTM you have a plan in place to develop the youth? Definitely. Okay. Nisivele okay. Asizanga apha ukuba size nje. Yes. Size genuinely because we want to uplift the lives of our people in Ward 6. Benthe buzana imibuzo. Siyaqhubeka. Ndijongile imibuzo yenu phayana. In fact ke let me just read you some of the few comments that I'm seeing here. Ukhona ubulelani nguBobotyane uthi United Democratic Movement is the way. Uthi unobuntu Mzimane ubalwela APR abantu uzoba wesi xa enoba iward councillor. Let's give him a chance. Omnye ke uyasayitha into ethi accountability is the key. Those are your words. Omnye uthi ke phayana fix the management of hospitals. So yenye idyuto eyinikwayo le yabona uba sowunomsebenzi ngoku bayakubona uba sowungaphakathi ngokungenini. Ndifuna ke siqhubeke ke ngoku. You know, siyayazi into yobana uba i-national politics they affect the local politics. Ezalapha ekuhlaleni politics kakhulu zidefinwa ngunational. For that matter neparty uze iba abantu bayayazi kwawuyazi nje kakhulu even though iqala apho but i-popularity yayo xa ipha phezulu kukhona abantu baye bayibona uba ingathi ithi. You know, on the ground abantu bathi umphathi we-UDM utata uHolomisa usewathi cwaka ngo wayekade saziwa ngothi masisela ndini, wayekade saziwa uba unento ethi ento niyamosha la masela, kuthiwa ngoku uphaphakathi kwamasela uthiwa usewathi cwaka. Awunayo into ethi ke ngoku abantu bangaluza ithemba kancinci kwi-UDM babe nento ethi xa ethule kangaka umphathi wabo esemaqhosheni asamva naye ukhe samfaka emaqhosheni uyothula athi cwaka ndinganisa umphathi wakhe. I don't believe that a person of the stature of General Bantu Bonke Holomisa can be swallowed up by the politics of the day. Remember, we're talking about a leader here who is focused, very focused. Usemsebenzini, he's been given a position to run. And he's doing it at the best of his ability, as we know. Uba ayingumntu okhekelezayo, siyamazi uba ungumntu who's totally committed. But the mistake abanayo abantu is they focusing on uGeneral yedwa. This is a political party with other leaders abafana noKhwankwa who is vocal. But mhlawumbe abantu bathanda le nto uba kumane kusithwa la masela nasibe sisitsho. uKhwankwa naye ngamanye amaxesha ukhalibize la gama, but I know abantu they are spoiled by the speeches of General Holomisa, but he will never be swallowed up. I can promise you that. Okay, I think mhlambe enye yezinto abantu ezibenza bamhlambi bayi question silence kamphathi utata uHolomisa. Mhlambi it's simply because they don't even understand the communication channels within the party. Exactly. Yeah. So can you explain to them bana zithini communication channels within the party ukwenzela uba bangathi xa bekufaka pha baxakwe nguwe
babuyele ekugqibeleni sebesithi kakade sasesiyibone kwapha kutata uHolomisa uba wawuba semaqhosheni uyathula. So what are the communication channels? Bazawureach out kuwe kanjani abantu? Are you going to be accountable to the people, or you'll be accountable to the party? Will you be for the people or for the party? What will be your relationship between you, the party, and the people? Remember what I said firstly. Ndilapha ndivotelwe ngabantu, but through the party. Yes. When you work for the people, you are working for the party. Ukhumbule ukuba iparty ekudeployileyo. Njengokuba usebenzela abantu, usebenzela iparty. So there's no one-sided thing here yokuba hayi ndizohoya iparty ndingahoyi abantu. No, equally, because my party stands for service delivery, genuine service delivery. So xa ndisithi ndima neparty, ndima nabantu, because iparty yona ingabantu. Okay. Yeah, ndiyakuva kakuhle futhi uyibeke ngalendlela. Nyani ndicinga uba nawe mbukeli apha ekhaya ucaciselekile. Now, I want to check now just to give you confidence emntwini opha ekhaya. Onento ethi iUDM is all about utata uBantu Holomisa, just like you said. Thina sibona yena pha phezulu and sinento ethi noba it's all about him. How would you say, okanye how would you define the transparency of the party? How is it transparent to the people, and how are you going to be transparent to the people of Ward 6 particularly? The party consists firstly of branches. Okay. We start on a branch level. Ukonyulwa kwakwethu as councillors to go to our list, we start off the branches ezonyula i-council. I-councillor ayonyulwa from the top down, ayisuki phezulu ku-general, isuka ezibranchini. Yes. So it's your accountability starts ezantsi. You account to a branch. The branch accounts to a sub-region. The sub-region accounts to a region. A region accounts to the province, provincial structure. The province then accounts to the NEC. It's a chain. So my accountability is not directly to my president, but from the ground. So ukusebenza kwami iqala apha ezantsi. Once ndingasebenzeli abantu, ingxaki izoba khona kwalapha ezantsi kwesi structure se-sub-region. But of course we have an open door policy. Uba andibasebenzela abantu, people are at liberty to go to any structure to complain. Ayiphelelanga kule ndawo ndikuyo. And this is what makes us different, is that if ndiyamosha, akho mntu or individual that can protect me. There's no protection. You have to stand for what you do. Stand also for what you don't do. Because if you do not work for the people, ubekwe ngabantu ubasebenzele, usengxakini. And you'll be taken to task upper UDM. We don't beg. We don't beg face. We don't care who you are. If you do not perform, we'll shift you. We'll put somebody who is ready to work. So, sinalo policy ke upper UDM. It's either you work for the people or you're out. Yeah, baphulaphuli be-Cubs podcast, we are rounding up. Sesisondelela ngasekugqibeleni ngoku, sesizawungena kwimibuzo where utata will be profiling himself, azazise phayana. Ndiyayibona ke eminye imibuzo phayana, ndicela nje ukukhe ndikuthathele le mibuzo mbalwa, you respond directly to le mibuzo. Ukhona umbuzo kaMasonwabe Nqawe pha uthi, please ask Councillor Nock, what's the UDM stance on making KSD municipality a rural metro? And does he think that would benefit more rural areas within the municipality?
It's been a topic of discussion. Yes. Ibisiza ayikho lula. It's not something that can be just done overnight. There are too many issues for, at this time, banding our team now, we are ready for such. We first need to get into proper rural development. You cannot have an area where there's such vast differences between urban and rural, and then uzdibanisa and expect it to work. We have to first close the gap and make the lives of the people in the rural areas better. We have to bring them up on a level where we can then put the two together and then form a municipality of such. But at this stage, we are not ready. We are nowhere near ready for that. You know, just to push that question further, you know, it's quite an interesting part of this question in Ndweti. Within this same ward, there are urban areas, that is the suburban areas, and then there are those places that are too rural. And they feel neglected, ingati, eyona ward 6 ile ndawo idolophu. And I assume mhlawumbe unokuhlala kule ndawo idolophu okanye uhlala kule ndawo itown wena, then xa usithi ward 6 was every corner, do you mean yazazi neendawo zezilali abantu basezilalini bayakwazi? Ward 6, mandukubekele, Southernwood. Okay. Southernwood iya eNepgen. Siye ngapha Park Homes. Park Homes kule ndawo kusesibhedlele. Ibe yiFort Gale. Ibe indawo eseFort Gale ecaleni kuthiwa uKwampuku. Then a portion of idolophu Delville Road kuya ngapha komaCumberland. That section, that is Ward 6. Okay. Now, there's no rural go Ward 6. Okay. But we've created rural Gompuku. Oh. You know, ibuhlungu into yaKwampuku, because uMasipala has been over the years discussing giving them RDP houses and moving them from the state they're in now. When you have a place that has 6 toilets for approximately 85 families, what do you have? When you have an area that has been there for approximately maybe 20 years or more, but they still don't have umbani, what is that? Indlela engenayo is a single lane. Ingena ngapha yophuma ngapha. It's a gravel road that is hardly accessible, but it's a dolophin. What do you call that? Where is the service delivery? What do you think about humanity? Let's not even go further. Masithethe ngehumanity. Ukuphila kwabantu. Uthi baphila njani aba bantu? If you look at their self-built places, there's mud houses. There are tin shanties. Amazinki. And how do we expect those people to live a life, a proper life? Kodwa basedolophini. Those people have been used as voting cows, unfortunately, all the years, because their weaknesses are known, and the ruling party plays on their weaknesses to get them to vote. Zii-food parcels ezizongena just before voting. Butywala bungenayo. I'm open about it. Because lezi zinto ezenzekayo siyazibona. Yeah. Siyayibona imibuzo yenu phayana kwiCaps podcast. Sishiyekelwe imizuzwana embalwa now, less than 12 minutes. So some of the questions the councillor will respond ngokwazo when he's looking at the comments, and he will reply to you directly per page Caps events on Facebook. Now, councillor, just to run up so that we can quickly go to the questions that we profile you. Just shortly, is UDM a cult? Yeah, because ever since sayazi sasithatha uHolomisa as the face,
So abantu ke ngoku, there's this rising concern. Abantu ngoku, they are so afraid of the cult parties, and I think they are rising up in South Africa. Ziyazi baninzi. So is UDM one of those cults? UDM is not a cult. UDM is a democratic movement. Okay. The fact that we have a president who's been there for a long time, remember your structures on the ground. We go back to your structures on the ground. We have congresses where we vote. The structures vote for whom they want as president. The president does not put himself as a president. So we do not believe we are a cult. There's a freedom of vote. Anybody who finds themselves or feels that they would like to be the president of the UDM, you have a right. If you're a member of the UDM, you have a right to put your name and lobby for people to vote for you to be the next president. We'll be having a congress shortly, nationally, provincially, and nationally this year. And we invite you, whoever feels they would like to participate or be the next leader of the UDM, we invite you. Join the UDM, come forward, put your name, and get people to vote for you. Yeah, that's quite interesting. So UDM is not a cult. No. It's a democratic country. It's a democratic movement. Yeah. Oh, it's a democratic movement with one leader for many years. Voted by the people. Voted by the people. Yeah. I think that one is very clear. Denzel into yobana nawe mhlawumbi umuntu waseward 6 ubunoloyiko lobana uba hey singazithatheli umuntu apha oyawulawulwa ngegqudu ngomnye umuntu ongekho apha esingakhange simvotele. Bathi ke it has got structures. And wonke umuntu ombone ephethe pha noba wena selekudikile wonyulwe ngabantu. Now I want us to come to you now. Naba abantu baseward 6, this is your camera. I want you to look at that camera. Okay, uxelela abantu baseward 6 into yobana wena ucinga uba bakhangela umuntu onjani kwi-candidate elandelayo ngoku, and lo mntu bamkhangelayo obviously nguwe. Khawubaxelele uba ungumuntu onjani, yintoni obathembisa yona, zintoni izinto ocinga uba ubaphathele zona, zintoni izinto ocinga fama, because now I think ezi questions besike saqala ngazo pha, but we need to round out with those questions. Siphume nazo, umuntu eyazi into ethi utata uRaymond Nock nansi into athi usiphathele yona, ungumuntu onje, and ucinga uba sikhangela umuntu onje. Xa sazi uba sikhangela umuntu onje, it means uyistadishile imeko yethu and uyazazi. Khawukunika ithemba abantu baseward 6 uba uyayazi into abajongene nayo, uyazazi ingxaki abajongene nazo, futhi uyayazi uba bajonge umuntu onjani nge-20 ka-August. Ward 6, my beloved ward. Having lived in the ward for so many years, I know every problem. And having been part of those problems, being part of the feelings of what we go through on a daily basis, I know how we feel as Ward 6 residents. And I am here offering my services as a councillor of the United Democratic Movement to you, to say that vote for me. I promise that I will do my utmost best, sleepless nights if it has to be, to make sure that you get the services delivered to you that you need. I understand and I know your plight. I understand and I know exactly where we are. Nothing evades me. But I need your support. I need you to trust me. I need you to know that even though I'm standing as an individual, but I have a UDM party behind me that will support me and assist me and make sure that I fulfill the promises that I make here today. So I want to ask you to vote for me, vote for the UDM, vote for service delivery, vote for a better Ward 6. Thank you. Yeah, once again, yeah, that was quite an emotional speech right there, just in a few minutes. And I hope abantu baka Ward 6 bamamele bayeva,
Usexakini ke umuntu ongayivayo isingesi uyava si serious gqithi ngo. Sithetha ngeblight apha. Yeah, hayi blight sizayifaka i-dictionary apha in the comments. Now, on the issue of transparency, I don't want you to go out of this episode ungakhange uyithethe zininzi into sozicacisile ngoku ebantwini base-Ward 6. Now I want you to say this once again. Khawukuthembisa abantu into bana emveni koba bekuvotela bazokudinga awuzubanqabela ubabonisa into ethi what is your plan on your communication ucinga uzawucommunicate nabo kanjani awuzuthi bakuvotela urelocate umuntu wakulo Ward 6 uyohlala kwezinye indawo ezingcono. How are they going to reach you? Are you going to be accessible to the people? Are they going to get you all the time? Will you be a people's person? They need to know that, because sesinalo nto ngosiyazi basiza kuvotela nje kuba usikuthembile ngokwale ntetha yangoku, but can you give them hope for the future with you? Again, I say I'm a resident of Ward 6. My telephone number is out there for everybody right now. Ndingekabi nguye. Sendibanika uba sendilungisela uba after the 20th bazobe benayo bazokwazi ukontaktana nam siqalise ukusebenza. I will call regular meetings. Regular meetings, give updates, and also from those meetings ndifumane ingxaki zabantu so that ndikwazi ukuzama ukuba zilungiswe ingxaki zabo. My promise is to work with the communities. I will work with people. I will work with everybody, and akho mntu uzowushiyeka uba ungubani bani ungenguye ubani bani. We do not look at you and your stature or your position or whoever you are. We see human beings, we see communities, we see people who need service delivery, and that is what we are here for. Ndiqinisekile ukuba ukungena kwam from day one umuntu angaye unokha phaa kwam awuqomqoza egeyithini yam kubhaliwe phaa Knox. Oh, no. Andizifihli. So Knox ka knock. So andizifihli emntwini. Yeah. Ndifuna wonke umuntu ayazi into yoba there's an open door policy which comes from the UDM. And I work for the UDM with people. Kule 2 minutes ishiyekileyo, I want you to send a message to that 1 or 2 disillusioned voters. There are those voters now that are at a state of confusion. They don't know what to expect. They don't know who to vote. They don't know who to trust. They just don't trust any politician as we stand, because of how maybe they've been disappointed over the years, and they've seen people, they've trusted people before, but balimala. What message do you have for those people? Ungabakhuthaza kanjani njengoba sele behlelwe ithemba kwakunto edibene novoto, ungabakhuthaza uthini? You know, I don't blame people for being despondent. I don't blame people right now for uba bengabi nalo ithemba. Ngoba, you know, the position we are in right now, iyabenza abantu bangabi nalo ithemba ngoba they've been through so much. The government has failed the people so badly that nyani abantu, they are sitting with in that corner umuntu angaqinisanga noba angade ajonge kubani. But you know, when Jesus Christ came, ebengathenjwanga, abantu bebengamqondi banguyena yena. But izenzo zakhe zenza ukuba abantu bade bamthembe bambone uba nguyena yena. So I want to come in and say the UDM is the savior of this ward. Dithunywe yi-UDM to take that lead position and be there for the people, which is what I'm going to do. Andithembisi uba ndifuna uthembisa, andithembisi uba ndifuna uba yi-ward councillor qha. Sendiyo i-PR councillor, and for your information, a ward councillor does not receive 1 cent more than a PR councillor. Imali iyafana. Oh. I'm taking the responsibility without
extra remuneration. Abantu mabayazi into yoba akho mali eyongezwayo, so andileqi mali sendililo ikhansila, ndileqa irresponsibility, ndileqa unceda abantu, ndileqa uba ndibona le meko sikuyo ndifuna uncedisa abantu bakuthi yokuba siphume kule ngxaki sikuyo. Ndikunika njengoku 20 seconds sizayiround apha sesiyavala. Zeziphi indawo ekuzawuvotelwa kuzo, lithini ixesha lokuvota, zithini indawo zokuvotela njengalapha kwa-ward 6 ngale mini ye-20 ka-August? Okay, there are 4 VDs, voting stations. Eyona voting station enkulu le kuthiwa yiMthatha General Hospital, iba nentente phaa. Eyesibini yiTranskei Primary School, yiholo yaphaa esikolweni. Eyesithathu Southernwood Senior Secondary School. Eyesine Southernwood Community Hall. Zezona zitishi ezine. Izitishi nge-19 zivula ngo-8, zivale ngo-5. Those are special votes. Umntu ongakwaziyo ukuya ewardini, ezitishini yovota, uzoyelwa endlini. But we will be starting a campaign from tomorrow yokwenza u-door to door to check aba bantu sikwazi babhalisa. Then naba abazobe bexakekile nge-20 bangayokwenza i-special vote bayovota nge-19 esitishini. On the 20th i-voting station ivula ngo-7, ivala ngo-9 ebusuku. We wish the voters bazokhe bacinge, umuntu ayeka ukucinga ngenhliziyo akhe this time ajonge ingxaki ezikhoyo, acingene ne-future yale ward yethu, avote ngolaa hlobo. Thank you. Taram Sithabathele Thuba nathi sikubulele siyi-Caps Podcast. Thank you for trusting us, Baby City, that are going to take this wonderful news to the people of Ward 6. And as a Caps Podcast, we wish you all the best for 20 August 2025. Babukeli nabathandi ke be-Caps Podcast, Sithabathele Thuba ke nakuni sibulele kakhulu. Once again, I wish we could make this very clear that all the views, everything that was said here was 100% UDM. This is a paid content. Tina is the host, Makaya Benimalila. I have got absolutely nothing to do with this. By the way, mna ngiswaka Ward 1. So andimazi nobundawo Ward 1. Cha sengitshonje uba ndisuke endaweni engeyiyo le. So sayibona ngaloo mini. Otherwise, we wish everyone the best. Ozawube phayana nawe mvoti ulapha ekhaya. We wish you everything of the best. Make the right decision on the 20th of August 2025. Thank you very much.